Αν ο σιδηρόδρομος αποτελεί ένα βιβλίο της οικονομικής ιστορίας, το δίκτυο ίδρευσης προσφέρει μαθήματα για τη διαχείριση ενός μονοπωλίου. Και αυτή τη φορά έχει έρθει η σειρά του Παρισιού να πληρώσει το λογαριασμό. Water is the outstanding example of a monopoly. No water company in the world operates on a competitive basis. There's only ever one network. It's not worth ever investing in two competing networks. Δύο πολυεθνικές με τεράστια οικονομική και πολιτική ισχύ, η Βεόλια και η Σουέζ, διεκδικούν τη διαχείριση του δικτύου ίδρευσης του Παρισιού και ο Ζακ Σιράκ τους την προσφέρει. En 1985, il y a eu une décision politique prise par Jacques Chirac, qui était alors maire de Paris, de diviser Paris en deux, selon les deux rives, et en divisant Paris en deux selon les deux rives, de confier à chaque grand groupe privé et à sa filiale une rive de Paris pour la distribution de l'eau et la facturation. Il n'y avait pas d'arguments techniques avancés. Il n'y avait pas d'arguments, on va dire, même financiers. Il y avait, je pense, une position idéologique qui était de dire le privé est plus efficace. Ο λογαριασμός έρχεται φουσκωμένος στους πολίτες. Οι τιμές αυξάνονται συνεχώς επί 15 χρόνια. Le bilan au niveau du prix de l'eau, c'est une facture qui a quand même été multipliée par 260%, donc fois 2,5. Donc c'est vrai qu'on a eu une augmentation croissante du prix de l'eau, avec parfois, comment dirais-je, pas d'explication technique ou économique qui justifiait l'augmentation. C'est avec le changement de municipalité et de majorité municipale en 2001, quand il y a eu une majorité plurielle de gauche, d'écologistes, de communistes qui est arrivée à la tête de Paris, qu'on a décidé de reprendre en main tout le service de l'eau. Σε αντίθεση με τους ιδιώτες, η νέα δημοτική εταιρεία ίδρευσης, η οποία συστήνεται το 2010, μειώνει τα τιμολόγια κατά 8% και επενδύει όλα τα έσοδά της στην ανανέωση του δικτύου. Il y a aussi, pour moi, une question très importante qui est une question de démocratie. C'est-à-dire qu'une gestion publique permet, si elle est bien faite, d'avoir une plus grande évaluation politique par la collectivité parisienne. Οι Βεόλια και οι Σουέζ αντιδρούν, αφού χάνουν καθαρό εισόδημα 60 και 30 εκατομμυρίων ευρώ ετησίως. Ασκούν πιέσεις στην κυβέρνηση, στο Δήμο και στα συνδικάτα εναντία στην Anne Lestrade, η οποία κίνησε τη διαδικασία. De fait, il considère que je suis un peu le diable incarné. Η μάχη του Παρισιού φέρνει στο φως το παρασκήνιο της διαπλοκής ανάμεσα στις πολυεθνικές του νερού και την πολιτική εξουσία. Jérôme Monod, qui était le dirigeant de la Lyonnaise des Eaux, était celui qui avait été l'un des dirigeants du parti de Jacques Chirac. Παρά τις διασυνδέσεις τους όμως, οι πολυεθνικές του νερού φαίνεται να χάνουν τη μάχη με τους πολίτες. There were a number of political campaigns and battles fought right across Europe and indeed right across the world at the time. The result of those battles was largely that people rejected water privatization very strongly.
Η Ευρωπαϊκή Ένωση όμως γυρίζει την πλάτη της στις αποφάσεις των πολιτών. Γραμμή στις Βρυξέλλες χαράσουν οι πολυεθνικές και επόμενος στόχος τους είναι η Ιταλία. There was a referendum on water privatisation, and 57% of the population turned out to vote, and 96% of them voted that they did not want water privatisation. Even Berlusconi said, I can't privatise the water. There's been a referendum that says we're not allowed to. Berlusconi has now been replaced by a government headed by bankers, as similar processes happened in Greece. And again, European officials have said to the Italian government, we expect a privatisation programme and we expect it to include water. Με μυστική επιστολή τους προς τον νέο Ιταλό Πρωθυπουργό, ο Ζαν-Κλοντ Τρισέ και ο Μάριο Ντράγκι από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα απαιτούν αυτό που απέρριψε ο Ιταλικός λαός. The fact that it was now illegal under the Italian constitution to privatise water was irrelevant. A fundamentally undemocratic process, and again similar to the kind of pressures that have been put on Greece. I spoke with, just this weekend with the new Prime Minister, Mr. Papademos. I spoke also with Prime Minister Monti, and I know they are very committed to respect the commitments taken, because they understand that without this, in fact, there will not be financial stability in their countries. Γνωρίζουμε παγκοσμίως ότι εκεί που δρά βοηθητικά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τα νερά ιδιωτικοποιούνται. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι υψηλόβαθμα στελέχη των Σουέζ και Βεόλια είναι υψηλόβαθμα στελέχη και σύμβουλοι του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι στελέχη της Σουέζ και Βεόλια έχουν σχέσεις με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι στο Ευρωκοινοβούλιο πληρώνονται πολλοί άνθρωποι για να κάνουν λόμπινγκ εκεί μέσα και να προασπίσουν συμφέροντα των δύο αυτών πολυεθνικών, ότι οι άνθρωποι των εταιριών μπαινοβγαίνουν σε κυβερνήσεις και όταν φεύγουν οι κυβερνήσεις ξαναμπαίνουν μέσα στις εταιρείες.